soceng ang kang long pen pumpu long pini dak nilitum isi BJP party pen nilitum apan ladak joining program pu nan di video sarat mene BJP party pen lasi nilitum apan bang atum puji atike kongres rum pumalong kongres party atum mene secretary president atum tan nang dun thak lo pusi alang tum ci ke mane anong ci pipon lo mate nang dun elo pusi alang le tum da ci pipon lo stame ni li tum bangke isi kama thadam pe ni li tum bang laso a party along ni li tum join dun long le la pen ke ni li tum phan ko an pe lo ne nang hang stame ni li tum hala so party along bang ni li tum bang ci don dun thek the pusi ni li tum bangke pinier nian stame ni li tum la so party phan ajar sovet alam ben setame nilitum mene kroidun thek puse nilitum mene nili kongres secretary hoi pen setame nilimen ke labing chanhan se setame alang litum along nili si dondun de lani thom thiang bong nilitum along ke wang ala local alang litum ke chipuge local along president secretary VLCC alang lituman lewang pustame ni litum bang ci don tek te pusi ni litum stame piniar ni yo la non ni lilong nanggar jab dun sar la pen pusar alang litum stame dulo la song bong pen stame ni litum sarang nu sini lita ci tandak lo ni litum bang la so party long bangke ni litum ci don tek te pusi ni litum piniar ni stame ni litum join dun de la pen ke ni litum along nang ke do dun klub nili tuma pan aning nang ka chete klong alang li tuma stame nili tuma long sinar jab dun lo la pen ke wang be tum ta dolang mathe jasmet pen bang ke botor bokan ben da kahin no dukok ta lasi pini ladak rumpung polling station arlo nili soceng mondol kongres committee pen nang humrisi dak pini BJP atum joining a program ki bialong nilitum dak PCC a president a pen atum kongres along ke BJP along dun etlo pu nili nang chuhumri lo sita ladak PCC a president secretary atum anstame alang litum aphan anong no ki jopon ta bangke labangso a BJP atum phan nili hin stame condemn lo lapen pini ladak official sialong ki join den waret potum nang litum rong atau anu rong asotum nang litum cirino athe nang litum official sialong alida kacikrong atum nang litum rat aparman siam along pen inut edon along pen suri kep atangka nang litum official sialong alidar tumban erlo bangte nang litum official si tum edon pen suri kep atangka cholongun horloma cholongun demo lata nang litum cema thanon athenon official si atum prai BJP long kidun ke lake nang litum ronga so kidu ke la atum aphan nang litum akhar jong si nang chujor si laso atangka edon pen suri kep atangka nang litum amen pen si chu ilo ahem arit chu silam ilo lasinang litum kaduk kawe official siara ratum stame nang litum official sita hinolo bukan nang litum chini lo official sita rut hom an cibahak erlo lapen BJP along nang litum kidun atum a official si atum pu sitame non ke BJP ke non ke ramji apor nang litang lo lapen ke ake hai tuliram rong hang stame dak number 4 so chengalong alang li kacu be alam kanige non pen kurun hini lo chua prang ke dam tang stame hamren along stame joining program bi lo halo so ta bang pharong kora ke thom pa mun joining pen ke halata chiton te der lo la pen pini stame la da kongres tum dun er lo alang li than pon lo sita lata pini le thota nilitum la anarat ke aryap sar lo dak nilitum soceng long dak rumpung polling station long a president la hello a secretary la hello la si ko son se ke than hai ma la si alang di therak nang ji
la pen ka chubai pen lok ke alang li kam chok chelo la pen alang li arna malam ta ningi po stanang li inut akar biang long asiem pulo tang te nang li halap political kapathu long hada ka nang li bible a pur ak angdeng pi angdeng so nang li hadak ningi nang li athe arna malam pen ke ka chele mahormu pen lasi lahaita mathanangi athe Christian atum a Bible ke harong bong yu ye phan kali hanane bujar ki dun ye phan kali alang li angdeng pi angdeng so alang li pon et lake alang li ninga klong pen chima thara pena dik pen ke la sona bang ke klem pleda sikini athe nili tum Christian atum ta isi ke hok pon ka che hok arnam du ta penang li tum a dhorom tin sta medu ta dhorom men pen ke patna lasi non dak rum phungalong pustame non ke do thipa congress ke do thip la pen ke non official silong tame pinyang bong tame nilitum news media long pe klang klik ta pinyang bong nilitum official sia phan ke deng pon lok don in koraner ke nilitum pini deng pon alo same nilitum ke dam pon bom deng pon bom sin nilitum klem lo pen ke nilitum ke ahok perakam si klem ate ke coba kam ke klem klik la pen non nang litum official si tum punon ba ka preka parti num punon sita non BJP ke non nang rempong non asam long langoi apara sam luar asam non ke a BJP amasi avedat lo Himanto Biswa Sarma mas Rahul Gandhi fansi phunchelo serlo Rahul Gandhi fan phunchelo serlo nili phan jail nang bengri la ananta Himanto Biswa Sarma Rahul Gandhi an phunchelo erlo lasi non asam ke non MLA election non 2026 ke elitum congress wang etlo la ke thang ta mathari non la ke akaprek mathari non kadu beta da karbiang long bangke elitum ka papi kadi da karbiang long nang haji ho haidat pusta alle belu karbiang long nang hai wangonat ke kam pipelo lasi non Giwang ji MLA election dat lahaya BJP atum ke langoi niligani ya hok ma hema ajam borong kitum krai sikon nat lomba ki do nang ke thak nang ji adim ke kiri ji ekdom ap parting sir sarpo sita mela tum phan non ke afrang congress on kali non ke alang li tum la elected aphan an ke nilitum congress ahin pen Indian National Congress ha Rahul Gandhi pename sarkolarang lo plot lo lahai tum phan nilitum dengdi rong aso pan ni litum ani da la leadership pan ke chak chek ni tu lasi neli hin pen akaprek kiding ningi pon pelo lasi la official si atum ke nang litum rong aso official si hian si rong aso kidu ke lak aphan amen pen cm along lak atangka wan si dak ke nang litum aphan BJP long nang pe yon dun stamin nang tum idon vaccine atum suri phosri truck cholong dumma do polote do tami lasi RC hadak munjili long tami official si yam sikachi bisar lo rong aso men pen siam long tangka nam derlo rata tum ken tum chuong le tangka le kupulo pomasi official si yam sikachi bisar lo lasi rata parlo kidu ke la ka phan ke jori nang litu jong sidang li official si leader pusame nang li BJP dun ji pete dun tu rata phan ke chong thuri rata khar yong jori athe rata men ban sinang tum rong so men ban sinang litum poisa siam long enam po da kori ho pu po alang litum phan sai joy hori joy pen po da kori alang tum ke lak tangka hem chikim ilo non official sia tum a leader BJP long dun a ne leader tum ka hem ri chikim ilo la sinang litum official sia ratum same rong so tum anta chini non asi lake nang litum khat yong ko chiyor lo asinili ake ong pialam ningi jelo asinili tum pini press meet ke hang nang koke ahok he alam pen ke than pon pot nilitum congress dak rumpung along congress PCC a president secretary phanong nogi yo pot ke ake hai tuliram rong hang panstame nili so cheng mandal congress a president yen sing teran panstame alang ki phan condemn lo asike wangia porke la son ke rat phan pamanghuri dhoromalam pathu iri politics along jokri la sinili hin pen la ansi ton kok lo